Laiza TV hpe yun gun jaw nga ai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law. 2022 ning November shata praw 5 shana shiga ni hpe, ngai Shi Christina Ona Tishna tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba, masat 44 dap dung ginra, Singkyu ba mayang kaw, November shata praw 5 ya shana de, hkying 1 minit 40 aten hta, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Chawng wa makau Ai Le Tu hpunggi jawng kaw shamu shamawt pru wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap Hkamaya 11, n-gun 100 jan lawm ai hpung ni kawn, Lawa Pa makau grup yin hkan shamu shamawt chyinglau wa ai kawn, Singkyu Pa du wa ai ten KIA hpyen hpung ni hte ang katut nna, gasat poi byin wa ai re hte shiga lawng lam hkum tsup hpe matut sakawn nga ding yang re. Ndai Myen Hpyen Gumshem Dap hpung ni gaw lai wa sai bat kaw na, Chawng wa Ai Le Tu mayang hkan hkawm nna matut manoi sha, mada bu maga hku nna bai shamu shamawt nga hkawm ai hpung ni re hpe mung sakawn chye lu ai. KIA masat 9 dap ba ginra, masat 6 dap dung, masat 26 dap dung hte masat 44 dap dung ginra ni rai nga ai, Hpakan, Sengtawng, Gwihka, Lawnghkang, Namya, Kamai, Namsheng ni hta, November shata praw 4 ya shana de hkying 8 PM aten, Myen Hpyen Gumshem Dap ni makau grup yin ni de, laknak gap shadam ai lam nga ai sha n-ga, Hpakan Lamung Kawng kaw nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni mung, laknak kaba ni gap shadam ai lam nga ai hpe chye lu ai. Namdi ginra kaw ndai laman hta masha dusha amu manghkang ni jahkring hkring byin nga ai nga nna, Namdi ginra masha ni kaw na chye lu ai. Namdi ginra kata gaw asak 20 ning ram re ai numsha langai, Myen hpyen la langai hte pawng nna, mare kata na asak 10 jan ning re ai num kasha mahkawn ni hpe bungli tam ya na nga nna, masu hkalem rai dut nga ai re lam ginra masha langai tsun ai. Dai Jinghpaw numsha asak 10 jan ni hpe jawm jahten na, magam bungli rai taw lai, dai hte, dai numsha gaw n chye hte, ndai na i, nga hpe sa nga yang, dai ram ni n hpaw ai lai i, dai Myen hpyen du wa gaw, Jinghpaw numsha ni hpe law law shi hpe tsa hkan galaw shangun taw lai i, dai hku ni galaw taw wa shi n chye mi, chye dinghka galaw mi n chye, Jinghpaw numsha ni a hti ma marai, ni ma marai nsum hpe lu chye la lai. Ndai Namdi ginra kata ya na zawn masha dusha amu manghkang ni jahkring hkring byin wa ai gaw, mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, galaw lu galaw sha, hkawm sa hkawm wa lam hta, shagip shakyang lam ni grai law wa nna, dinghku kata, ja gumhpraw n lu nna, lam shagu hta, yak hkak dut dang wa ai majaw sha n-ga, gumhpraw hpe loi loi hte lu mayu ai lam ni a majaw, byin law wa ai re nga nna, Namdi ginra amyu shayi komiti ningbaw Sya Num Maran Ja Bawk tsun ai. Hkawm sa majaw, yak hkak ai, numsha ni gaw tsawm gaw tsawm yu, lu gaw lu mayu rai jang gaw, dai apyaw atan hku na lu ai i, aloi sha lu wa gumhpraw hpe shanhte myit marin ai majaw rai nga, tinang myu sha ni hka machyi na hpe n myit sai, ngai pyaw yang rai sai, ngai ga hku gumhpraw lu yang mai ai ngu hpe sha, kau na ya na ramma ni gaw pyaw pyaw rai nga na lu mayu ai, tsawm mayu ai, dai na majaw, gumhpraw dam hkawm yang mung sa na majaw, sa ndai sa mung hpe yak hkak ai jang gaw, dai maga de yawng wa ga ring. Namdi ginra kaw nga ai mung mare masha ni gaw, masha dusha ai amu, lu kung ku mu, hta myau ye ngu gaw, hpa re ngu hpe n chye na shi ai ni naw re nga ai re majaw, ya na zawn mare kata masha dusha amu manghkang byin ai lam yawm wa na matu ningmu jahpaw hkaw tsun jahpra dan ai lam hpe laja lana naw galaw ra ai nga nna, Sya Num matut tsun ai hpe shi sa amun tang madun da ai. Nmaw ginra kata Lungja bum de Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, laknak kaba n hkring n sa kabang ai majaw, hkauna hkan na mam ni hpe aten dep n lu dan la ai lam byin nga ai hpe ginra masha ni shana wa ai. Nawng Pau kaw hkauna galaw sha ai ni gaw, nta htinggaw 50 jan nga ai rai nna, mam dan na aten lai mat ai majaw, myin lai mat ai hkauna eka 500 jan nga sai lam mung chye lu ai. Myen Hpyen Dap ni laknak kaba hte gap bang ai majaw, hkauna n gwi sa ai mam ni mung yawng myin lai mat ma sai. Dai maga de hkauna galaw ai nta htinggaw 50 jan nga ai, bai na, myin lai mat ai mam ni mung eka 500 jan ram nga mat sai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, nbungli hte shani shagu ngu na ram, masha nga ai lawk ni hkan, hkauna pa hkan, laknak kaba gap shadam ai majaw, wa hkrat kapaw ai lam ni byin ai re. Dai majaw, Nawng Pau mare masha ni, hkauna mam dan la na matu, mayak ni grai nga ai lam, mare masha langai ya na zawn tsun ai. October shata htum wa mahka kaw na, gasat hpang ai rai nga, Nmawk Nawng Pau maga de Myen Hpyen Gumshem Dap ni n sa shangun ai, bai na, dai maga de gaw hkauna galaw ai ni nga grai law ai, gasat poi mung grai laja taw ai majaw, kadai mung n gwi sa ai, man madat na matu mung grai yak hkak nga ai. Lungja bum gasat gala byin ai shara de nmawk ginra nga, Hkamaya 437 dap, Manmaw Deng 4, Deng 3, Deng 2 dap shara manga kaw laknak kaba ni shani shagu ngu na daram, dap bang ai majaw ginra masha ni mam aten dep n lu dan la nna, grai yak hkak nga ai lam na chye lu ai.